Tsinelas. Pass to Versosa. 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 3 seconds violation. 2 minutes and 2 seconds. Wala. Personal. Personal. Jersey number 11. Versosa. Pass to Sinar. Sinar. Melendez, tumira. Wala. Rebound, Melendez, tumira. Foul, number 12. Versosa. 5 minutes and 42 seconds. Escasa, pass to Osinar. Rebound by Jimenez. Jimenez. Pass to Juan. Tumira. Easy 2 points. Pass to Osinar. Osinar, Sermon. Bersosa. Bersosa sumalaksak. Traveling violation. Soriano, magkakaroon ng bola. Pass to Melendez. Melendez, pinasa, pinasa. Rivera. Rebound by Rivera. Steal by Bislas. Bislas. By Bislas. Bersosa. Bersosa. Bislas ball. Soriano. Pinasa. Bislas. Bislas. Pinasa. Soriano. Melendez. Melendez. Pass to Soriano. Rebound. Jersey number 10. Bislas. Bislas, sumabasa. Melendez. Nagbababa ng bola. Pass to Soriano. Soriano to Melendez. No good. Rebound by Rosario. Pass to Mejia. Pass to Rosario. Pass to Mejia. Bislas. Osinar. Tumira. Melendez. Pass to Bislas. Bislas, sumabasa. Easy 2 points. Bislas. Pass to Osinar. Osinar, pass to Mejia. Mejia. Mejia, sumabasa. No good. Rebound by Rivera. Pass to Bislas. Bislas. Melendez. Melendez. Pass to Soriano. Bislas. Osinar, tumira. No good. Rebound by Bislas. Bislas, tumira. Pass to Juan. Pass to Melendez. Rex. Time remaining, 5 minutes and 35 seconds. Score. 13-22 in favor of J-Cast. Ano ba, animal ay? Dua sa kaya animal? Bislas, nagdadala ng bola. Melendez, di mamadali. Pass to Juan. Juan. 10 seconds to shoot. Rebound by Rosario. Rosario. Pass to Bislas. Bislas. Melendez. Steal by Bislas. Bislas, tumira. Rebound by Bislas. Contreras. Naghanap ng papasahan. 10 seconds to shoot. Pass to Ram. Back to Ram. Jersey number 7. Time remaining, 3 minutes and 47 seconds. Substitution. Labas ang lalabas. Pasok ang papasok. Visperas. Pass to Osinar. Osinar, sumagasa. Easy pass, Osinar. Rivera, pass to Soriano. Soriano, nagmamadali. By Visperas. Visperas, pass to Garcesa. Osinar. Tinira, easy by Osinar. Jersey number 17. That's your second personal foul. Time remaining, 3 minutes and 14 seconds. Osinar. Osinar, sumagasa. Melendez. Melendez. Nagdala ng bola. Pass to Soriano. Soriano. Rebound by Visperas. Osinar. Osinar. Rebound by Rivera. Soriano. Soriano, nagmamadali. Time remaining, 2 minutes and 34 seconds. Visperas. Visperas, pass to Urbano. Rosario. Foul. Jersey number 26. So, 28-27. 10 seconds to shoot. Melendez. 31 seconds. Soriano. Tumira. 20 seconds. Score, 28-47 in favor of Vilcas. Substitution. 20 seconds. Versosa. Dapat ng bola. 15 seconds. 8 seconds. 8 seconds. Jersey number 22, that's the third personal foul. 8 seconds. Rebound by Fernandez. 5 seconds. Osinal, pagana ng Mabsa. Osinal, pass to Bisperas. Foul. Jersey number 9. Melendez. 10 seconds. Tumira, tumira. Oh, rebound by Bisperas. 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 Jersey number 5. Foul. Osinal. Pass to Nas Magasa. Melendez. Nagdadala ng bola. Melendez. Pass to Melendez. Pass to Melendez again. Rivera. Melendez. 10 seconds to shoot. Pass to Versosa. Versosa. Discuss. Discuss. Foul, number 26. Rebound by Sinan. Rosario. Melendez. Melendez. Pass to Rivera. Rivera, 10 seconds to shoot. Rivera. Tumira ng tres. No good. Rebound by Sinan. Foul, Josie, number 5. Substitution, labas, labas, pasok, pasok. Score, 33-51, in favor of Vegas. Versosa. Versosa. Versosa nagdadala ng bola. Versosa. Pass to Visperas. Tumira. Personal. 10 seconds to shoot. Who's foul? Rivera. Rivera. Visperas. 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 Visperas, sumagasa. Sayang. 10 seconds to shoot. Melendez, sumagasa. Wala. Rebound by Rivera. Pass to Melendez, pass to 3 seconds. Time remaining, 6 minutes. Eksakto. Visperas. Pass to Sinan. Rebound by Rivera. Pass to Visperas. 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 Pass to Rivera. Melendez. Pass to Melendez. 10 seconds to shoot. Foul. Jersey number 28. Jersey number 28, that's your third personal foul. Substitution. Melendez. 10 seconds to shoot. Melendez. Melendez. Visperas, 10 seconds to shoot. Osino, nagdadala ng bola. Pass to Mejia. Mejia. Pass to Rosario. 10 seconds to shoot. Time remaining, 3 minutes and 44 seconds. Pass to Visperas. Visperas. Nagdadala ng bola. Visperas, tumagasa. Jersey number 17. Jersey number 17, that's your third personal foul. Visperas, tumira na tres. Wala. Visperas, Visperas, Visperas. Wow. Alley-oop. Pass to Melendez. Melendez. Rivera. Pass to Rivera. Exactly. 10 seconds to shoot. Soriano. Melendez. Wala. Seven. Score, 42-55. 14 seconds to shoot. Foul. Jersey number 12. Substitution. Labas ang lalabas. Pasok ang papasok. Shout out, Coach Rodrigo. Nagdadala ng bola. Asinar. Asinar. Tumira. Wala pa rin. Rebound kay Melendez. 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 Steal. Pass to De Guzman. 24 shot clock. Time out, Onyx Suns. Mejia. Steal by De Guzman. De Guzman. Violation, 5 seconds. 5 seconds violation. 5 seconds violation. 1 minute and 37 seconds. Hoy. Osina. Jekas. Score, 44-58 in favor of Jekas. Ocampo. Versosa. Pass to Osinar. Osinar, pass to Visperas. Tumira. Wala, Mia. Foul. Jersey number 17. That's your fourth personal foul. Warning for graduate. Dindo, Dindo. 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 Lister, Lister, penalty la ra, penalty, penalty la. Rebound by Visperas. Pass. 7 seconds. Dindo, Dindo, stop. Score 44-58. Visperas. Visperas, screen. Visperas. Pass to Mejia. Mejia. Wala. Gilas ball. 43 seconds. 43 seconds. Melendez. Pass to Melendez. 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 Steal by Fernandez. Pass to Visperas. 30 seconds. Visperas, sumagasat. Pass to Melendez. Melendez. 20 seconds. Versosa. Pass to Osinar. Osinar, 15 seconds. Rebound by Melendez. 10 seconds. 6 seconds. 6 seconds. 1 second. 1 second. Score 44-60 in favor of Gilas. Visperas. Pass to Versosa. Versosa, tumira. Wala. Rebound by Visperas. Visperas, minamadali. Pass to Soriano. Melendez. Pass to Melendez. Melendez. 10 seconds to shoot. Melendez. Visperas, gagalaw ng bola. Versosa, tumira. Wala. Rebound by Visperas. Visperas. Pass to Melendez. Melendez. Visperas. Visperas. Gagalaw ng bola. Pass to Versosa. Loose ball. Rivera, nagtatanggal ng bola. Rivera, pass to Melendez. Melendez. Esperas. Esperas. Score, 44-66. Jersey number 26, third personal foul. Pasok ang papasok, labas ang lalabas. Melendez, pass to Rivera. Rivera, pass to Melendez. Rivera, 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 Rivera. Jersey number 20. Time remaining, 6 minutes and 28 seconds. Bisperas. Rebound, Bisperas. Bisperas. Pass. Yes. Asilan ang tatanggap ng bola. Asilan. Tumira. Soriano, gagawa ng bola. Discuss. Steal by Versosa. Versosa, pass to Urbano. Urbano. Jabo. Time remaining, 2 minutes and 6 seconds. 2 minutes and 6 seconds. Discuss. Substitution. Last shot.